Bancada Senarte exige governo resolve direito reclamante cesta básica. Deputado Bancada Senarte Ricardo Batista usa governo até resolve o lucro reclamante cesta básica fase da Hulugnian antes governo implementa fala e programa cesta básica para fase da Ruag. Deputado Nihateteng, Sidadan Timorong e Direito Hanesang atu bele acessa programa nebe governo implementa, tambane sugere ba governo resolve problema reclamante sira. Antes de datu continua ba fal cesta básica, sei lu hareta oklai problema nebe makto agora sidau resolve. Lahatene tamba seda, tamba itene orsamento maktakati onaka, tamba ita makla bele ona atu responde problema neka, ita buat sira tensa buka meus in saper bel resolve dane. Se buat tidak ne buat tidak fabel yang kata ita buat sira na ton yang buat tidak fasil mai beto agora ita sida resolve ne problema. Deputada Fernanda Laimos questiona ficha família ne Betinambara que la dá o troca, não ne implica dupla redistribuição cesta básica. Turma, e a fiscalização da comissão C, a minota cata que ficha família ba uma que bit lá com a cesta básica, é problemático. Haula hatene, de antuir lei, decreto lei, los. Mas bem ficha família nem tinam batinam, amin. Mas lá halo update. Família balo o ansera bot sai roto, na mosimo cesta básica na fatin. Enquanto que a duplicação tamba família fonser nem ter ficha tiona. Mai be ia ina aman si ia na fati ne be husu ba governo la be le haredit ba ficha familia ia regras a to reverifica galae. Quando para reclamante, ministro assunto parlamentar no comunicação social Francisco Jerônimo Hateteng, governo se la responde ba problema reclamante ne be dados la los. Quando para ficha familia, governo reconhece no seu esforço a tu bele hadia e tempo tu irmãe. Ser nebe reclamante, sim, reclamante ser nebe maka dados los, hal tiana pa pagamento ha fahetiana cesta básica bal na bema ka identifica tak la los a mi hanoi ne la precias fahet tamba ne la iha razão at fo tamba identificado ka tak ne dados ne fo ne la los ane samos sai na makde amin rekonyesan sai na masel deputada Fernanda Laikulia kona ba fisa familia ne bema ka iha tamba fisa familia ne manafati nafati ne di oras ne ema barok liutiona i balu morisketa ki muristiona ham hamas umakain antang umakain amen tabab baik mai be fisa familia nafat ni ho elemento ne bemak nafat ni antang sirnemus tamba ne maka iha iha tempo ne ba iha balu umakain da ne be nara mai be na to na lima ne ne be na tolu na hat maksimum tamba sir seluk ne saiti ona usi umakain ne bahari fal umakain seluk ona. Leusi Conselho Ministro Finalesh ne governo aprovou na decreto governo at continua implementa cesta básica batina rihonrua ruanulo recenrua. Fátima Pereira, Elugaio, Gemen.